Gibarkaham jotono haino hailam sopiro ani blog tini tamjan angkha diwali ni din rogo se wati phai tongsuo butui khaiye mum rok soksinai saimalia baire rogo masok ya singano mohagi wati phai tongkhangke khungni maisi saya kho iko butui songgang ke tabuksi basa angkha borong saipan sekang basa ka ang sarunoi jau basa wo hingga mamui hingga monbai jaga ni haipan ang mai saya ko tabuk pasta si songai sana ni tongo nai tongdi wati tamjan angkha tus thakliya Prasori rok aram nangi haising su wati paimani bagai pepek papak sini orang hingke to plat si na nayo nok buskang kisa pipe dam janing kha tam ka saka saimalia bisingo kupungui tong bisi wati bang khanga ke plat ong nong kisa puno kan nai ne ora tak buti kisa kisa tongo bangya pu wati bang yani bagai ihiko oro kisa kisa tui tongo tabu yang tui khayei pipe tongo aro kolok ma khai rijak aro tam kupunga saimalia hangke aro bisi wati phekanga pura plat angai thango waisano tui kusuk ongoi tui pesek pesek khai se kaphegai manei rok sunani hunani hingangke mathang ayang digi tabu hingke to bangya ko osuk khai phai tongge kunung gelak otui nong tongan tui rongno plat angna nai mani punugui dikha jakawo wati kom phaigenka enggelak abuk pasta songna nai dong ang nai tong punugano pasta salainai iko kukui bai bodeli no challenge sana ni ati hinimang kok sabo bai hani sawi ni tini nai tong ni rong nukano iko rugui dongkha tini ka sa sinai thik khai kari khai ko tabu khai baja sernai iko gajor rok rabai kha pias rok karai butui ran khangke thokri sinai thokri kha tabuk thoksak ke pias resinai iko kha pias sosa raina pika mungkha taksa sinai mokhe mwnai songno rwinai borong duijon iko chwng tabuk salai sinai tinjonani mo to thongno chainai gana Hasta sabai kangkang kena ang mathuk di borong tri phai hinai taisa tupika tu watei selo kuno kam kore hingke tam khainani bang hingke ang thukatini pungai mani hingke maisi sajak kuje hasta samani asungno hingke tabu hingkang ke tuitu kubai drop ang saita sar saita sibo asuk bai se munang dong kata taisa masini dotino sala habo hingke abon bisingo stini hingke watai bo sanja haing tongka sisawi nai mani se tinta sulo sikong amse bairo na khaing tongkang ke salsi thangkana han tongo hingke ba gori time nai male tinta sulo hingke saplai khai tongkang pung tibuna rok jaga tirok na rok bai kha hingke tibu tu kha mom rok soknan hini titu kha mom sokna rok tam jan hayong gongke kesang phano tu pur sini kesang tabu hingke kesang liya gang tabu mom sokna ni bagai matai rok kisa hui dikarana satrai bu soknai ang mom sokmani phunugan rok nai tongdi sa jogai nai mani kisa mom sokna bagai kain ka sabani sajong nan rungya sang hain chain chung sajobo je kaila bar puro sajong manchan makeup rok use sikhai je ang use khaine katini tak dogana thana kisa ta kisa mum design rok mana naigana miya ama paire pai ka hepan ang tak taise thangpine dogano khaijak mum paina bagai lighting pura thaska rijak kali pujan bagai wati kring ke beraijak komutini Siburu dolok, bazi painan bagai phai bazi painan. Naga thang sinai tabu kha naga thang ko tai kaisa dugana thangnai koi be phatei nanani.
Happy Diwali jotono sab mum sokbaika sabaidi angke sokbaika tabungo tini kisa guri nani hinai tongmani se oro tauno hingka angke mane Durga Puja puroni haikai no lighting rogri wei mutai nok rok hamkai tangpiro hingka angke guri nani hinai tongmani wati phaimani bagai guri manliya hingke ang tini naidi sajogoi naika ma guri aphano nogo phano haike sajogoi naisi mano hinai hingke ni gori gane ganjak bisna asogise video recording khai tong ang tabu ang tini sapungni maisi saya ko tabuk se ang mamui rok songnai wati phaimani bagai mamui rok bunsu songjak liya pungo songka songma ke mui mai ke songjak yang ga mai tong kisa ga bono tong ko ta khono hingke tabuk ang mamui rok songnai tini suk jora nong sinai jotono kaham thong baidi wati jora bakun jaga phano berainani bagai ma berai manliyana ini superstar rok tongkhana para bising toro thokirei hingke superstar rok phano cancel wngbai sina asuk wati phaika para bokaktai wati bango hinui khanao oro hingka asuk bangliya je phungbo phaio amhai no pene simi nang tongo bang hangka hingke oro sinro pladang ma jaga pladang khamu pladang yata phano hingka hai phano ha gisi ba aram nangyang ta baire rok kok thok yango asung no hingke hor kaham jotono no